O le lauga i le suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Ua maua le matua, tusa ai ma le faasinomaga a le Tusi Faitau Aso. Samuelu e 2, mataupu e 22, a o lona fuaiupu e 29, ou te toe faitauina. Auā o oe lava le Alii e, o lou lameta, e faamalamalamaina foi e le Alii lou pouliuli. Indeed, you are my lamp, O Lord. The Lord lightens my darkness. Manatu autu o lenei aso, tuaa na faavaeina, Founding Fathers. A o le manatu autu o lenei vaiaso, filifilia mo le faamoemoe, chosen for a purpose. A tuufaatasi la manatu autu ia e lua ona faapea lea, o tuaa na faavaeina, ua filifilia mo le faamoemoe. O lona uiga, o tuaa o tagata Isaraelu, o Aperamo, Isaako ma Iakopo, seia oo atu lava i le tupu o Tavita, na faavaeina ai e le Atua lana feagaiga, na filifilia ai e le Atua le fanauga a Isaraelu, ia fai Isaraelu ma ona tagata, a ia fai le Atua ma o latou Atua. Na auala mai ai i le tupu o Tavita le faamoemoe, o le faaolataga lea o tagata uma o le lalolagi. Na auala mai ia Tavita le faaolataga o le lalolagi i lona faatuatua i le Atua, auā na filifilia o ia e le Atua e fai ma tupu ma lamepa, e fai ma malamalama o Isaraelu, e le ona o Tavita, ae o le malamalama o le Atua o lo o i totonu iā Tavita. Fai mai ua ia faauuina Tavita, ina ua faauuina e Samuelu i le suauu, ona afio mai lea o le Agaga o le Atua, ua osofia o ia, ma ua nofo i totonu iā te ia. O lona malamalama lea, le malamalama o le Atua, ua fai ma lamepa na faaolaina ai Tavita, na ia pese atu ai ma vivii i le mataupu lea na tatou faitauina. Na ia faafetaia ai i le Atua, ma toe faafoi i le Atua le viiga, auā o le Atua lava e toatasi na ia laveaina mai, ma toe faaolaina mai mai le pouliuli ma le pogisa na oo mai iā te ia, o le oti lava na oo mai iā te ia ona o tagata na fia fasioti iā te ia, e pei o Saulo, seia oo lava i lona atalii o Apisaloma, o tagata o nuu ese na siosiomia le fanauga a Isaraelu, ma omai e fia fasioti iā te ia. Ua maua ai upu filifilia o le matua i lenei taeao, i le vivii atu o Tavita ma faapea atu, Auā o oe lava le Alii e, o lou lamepa. E le o Tavita, a o le Atua o lona lamepa. E faamalamalamaina foi e le Alii lou pouliuli. O lona uiga ua malamalama i le Atua lona pouliuli. Pe a mafaufau atu i mea na oo i ai Tavita, i taimi na lamatia ai lona soifua, o le oti lava lea, le mea o le a oo mai ia te ia, ina ua lolofi atu le toatele o ona fili e fia fasioti ia te ia. O lea lava taimi na ia valaau atu ai i le Atua, ona luluina ai lea e le Atua o le mafuie. Ona alu ae ai lea o le asu, o le afi ua mu ai le laueleele. Ona agi mai lea o le matagi malolosi, ma pāpā faititili ma feemo uila, ma faaauli mai foi timuga. Ona faataapeapeina lea e le Atua o ona fili, ma ua toe solomuli. O le matautia lena o le Atua, ma lona mana faaola, o lo o pese atu ai le tupu o Tavita i le fuaiupu e 8 seia oo atu i le fuaiupu e 16. Ua oo lava i le foafoaga a le Atua ma mea uma lava na ia faia i le lagi atoa ma le lalolagi, ua latou faalologo uma ma usitai i le Atua ma ua galulue faatasi mea uma lava na faia e le Atua mo e alolofa atu ia te ia, e pei o Tavita. O le tagata o lo o afio ma ola ai le Agaga o le Atua i totonu o lona fatu. Ua tusa lona loto, le loto o Tavita, ma le finagalo o le Atua. Ua faia foi e Tavita mea uma e finagalo i ai le Atua. Ma e fiafia lava o ia e faitau lana Tusi Paia ma, tau, ma tausi i ana poloaiga, ma faia lona finagalo. Ua laveai atu ai le Atua iā Tavita i le taimi na oo atu ai le oti ma le pouliuli, o le a lilo ai o ia. E i ai foi taimi, le taimi na ufitia ai Tavita i le pouliuli ma le pogisa, i le mataupu e 11, ina ua agasala o ia i luma o le Atua, ina ua mulilua o ia iā Patesepa le toalua o Ulia. E le gata i lona mulilua, a ua taumafai foi e nanā lana agasala na ia faia. Ma ua taumafai ai e fai se auala e toe momoe ai faaleulugalii Patesepa ma lona toalua. A ua le mafai lava ona faia e Ulia lea mea, auā o lo o tau e ona uso a fitafita le taua ma momoe i luga o le fogaeleele, a o lea o le a alu e moe i luga o lona moemui. Ua le mafai ai e Ulia ona ia faia o lea mea, auā e leai sona mamalu i lea mea. A ua moe Ulia i le faitotoa o le maota o Tavita faatasi ai ma ana auauna. E le mafai ona ia alu atu i lona fale, ona tusi atu lea o Tavita iā Ioapo o le taitaiau, e faapito i luma Ulia i le taua, ae solomuli uma ona fasiotia ai lea o Ulia. Ua oo lava Tavita i le loloto ma le o le pouliuli ma le pogisā o le agasala. Ua mulilua ma fasioti i le toalua Patisepa ona o tuinanauga o mata ma lona tino, ae faauta i le pese a Tavita, Auā o oe lava le Alii e o lou lamepa, e faamalamalamaina foi e lou Alii lou pouliuli. Ina ua toe salamo Tavita i luma o le Atua, ma faatoese i luma o le Atua, ma faapau-fao lea o ia i luga o le eleele ma ana pogi ma le ai ma le inu, ma augani atu i le Atua, ina ia faamagalo mai ia te ia o le tagata ua agasala, ma ia alofagia e le Atua lona atalii na fanau mai i le ava ulia. Ua taia e le Alii ona mai ai lea o le tama. Fai mai ua atoa le vaiaso o taoto pea Tavita i le eleele. E le ai le inu ae na faalogo loa ua maliu lona atalii. Ona tulai lea o ia ma faamalu, ma fai lona ofi, ma alu atu i le malumalu o le Atua, ma faafetai i le Atua, auā ua toe foi atu ia te ia le agaga o lona atalii, na fanau mai i le pouliuli ma le pogisā o le agasala. Ua toe laveai e le Atua Tavita, ma ua salamo o ia i luma o le Atua. Ua toe susulu mai ia te ia le malamalama o le Atua, ua fai ma lamepa, ua toe faaolaina ai lona agaga, a matelaina i le agasala. E ui lava ina ua le oti Tavita i lana agasala, a ua oti lona atalii e fai ma totogi o lana agasala, ma ua inoino mai ia te ia tagata uma o le lalolagi, ma e na inoino i le Atua o Isaraelu. E ui lava ina ua salamo Tavita, a ua totogi lava e le Atua lana agasala i le oti o lona atalii, ae faaolaina o ia. Aisea? Aisea ua toe faaola ai Tavita? Auā o lo o i ai le faamoemoe e pei ona filifilia, e pei o le manatu autu, o tua'a na faavaeina ai le feagaiga a le Atua ma Isaraelu, na filifilia e le Atua mo lona faamoemoe, e auala mai ai i lana auauna o Tavita le faaolataga o le lalolagi. Na auala mai ia Tavita le faaolataga. Ae faapefea pe a na faapea ifo Tavita ia Natano e leai sana agasala, ma ua le salamo o ia, o lona uiga e oti ai lava Tavita i lana agasala. Afai e oti Tavita, e taunuu ea le valoaga na fa, e, o le, o le a fanau mai le Mesia i le aiga o Tavita. Lo tatou nuu e i lenei taeao, e mafai ona faamalamalamaina atili lenei matua i molimau a ni tagata ua latou oo i lea pogisa, le lata mai o le oti e pei o i latou na toeitiiti lava afano o latou soifua i taua ma lologa ma tsunami ma mai o le tino e pei o se tasi tamā na fai ai le fomai toe tasi lava se itulā ma se aso o totoe o lona soifua, ona o lona gasegase, ona maliu loa lea. A ua molimau lea tamā, ina ua toe aumai o ia i lona fale, ma faataoto ai, ma ua ia lagona lava le oo mai o le oti. Ua le mafai e lona tino ona toe gaoioi. Ua alu atu uma lona malosi, ma ua ia faatalitali nei, o le a alu ese atu lona agaga mai lona tino. A o le taimi foi lea, o lo o fetagisi lona aiga ma nonofo faataaliolio ia te ia, ma fai a latou talosaga i le Atua, ina ia toe laveai mai o ia, ma toe faafoi mai lona malosi. Ona faapea atu lea o lenei tamā i le latou aiga, O le a le mea tou te fetagisi ai? Ou te le oti, auā e sili atu le mana o le Atua o lo o i totonu ia te au, nai lo le ua i le lalolagi o lo o mai ai o ia. Ona moe lea o ia i lenā pō, ma ua ia vaai atu i le manaia ma le filemu o le pupula mai o le malamalama o lo o susulu mai i le lagi i lana vaai. O le malamalama lea o le Atua ua ia tilotilo atu i le isi itu. Ua ia fia alu atu lava i ai i le malamalama lea o le Atua, auā e ese le manaia. Ma ua fia alu atu lava i ai e faatasi ma lona Atua. A ua tilotilo atu i le isi itu, e pogisa i le atoa i le pouliuli. Ona faapea lea o ia, Ou te le fia alu i le pogisa, auā o i ina o lo o i ai Seoli ma le afi ma le lilivau o nifo. Ae te i ae o ia, ua toe ala lenei tamā i le taeao, o la e lava taoto i lona moega. Ona ita lea o ia i totonu o lona loto, auā ua le alu o ia e faatasi ma lona Atua i le matagofie o le malamalama o le Atua na ia vaai atu i ai, a ua toe foi mai lona agaga i le lalolagi. Ou te talitonu, e i ai le galuega talai a le Atua ma le faamoemoe o le Atua mo le soifua auauna o lea tamā. E tele foi nisi tala ma molimau ua tatou iloa ma tatou faalogo i ai i tagata ua oo i ai le pouliuli ma le pogisa, ma ua oo atu lava i latou i le oti, a ua toe faatuina mai e le Atua i latou nai e ua oti. E i ai foi nisi ua oo lava i latou i le loto o le pouliuli ma le pogisa o le agasala e pei o Tavita, i le mulilua ma le fasi o le tagata. O le oti o le agaga i le agasala, a ua toe faaolaina mai e le Atua ina ua latou iloa Salamo, ma augani i le Atua ua toe faamagaloina ai a latou agasala. Le ausoe, i lenei taeao e oo lava i auauna a le Atua ua faauuina e pei o Tavita, e faaosoosoina ma pauu atu i le pouliuli ona o le agasala. I le taimi e faaosoosoina ai e tuilanauga o mata ma manaoga o le tino, o lea le ausoe, ia tatou mataala ai i le matapoto o le fili i ana togafiti ma ana mailei, i lenei vaitaimi o le tele o ata ma mea faatosina i luga o upega tafailagi, o faaosoosoina ai toatele o tagata o fanau i totonu o aiga ma tagata ua faakerisianoina o lo o fiafia e faasee i luga o upega tafailagi, ma ua maua ai o latou mata ma o latou agaga e le agasala. Faauta foi, ua ala mai iā Tavita ma ona tuaa na faavaeina le fanauga a Isaraele, le faaolataga ma le faamagaloga o le lalolagi, auā na fanau mai ia te ia i le aiga o Tavita le Mesia, o Iesu Keriso le Alo le Atua Soifua, e fai ma faaolataga o le lalolagi. E pei ona faamanatuina le lalolagi i le masina o Tesema, le fanau mai o le pepe o le Kerisimasi. I lenei vaitau o le Etiveni, tatou te nonofo ai i lalo ma mafaufau ma le totoa i le alofa o le Atua, i Lona alofa laveai ma Lona alofa faamagalo iā Tavita, i lona faamoemoe e fanau mai ia te ia i lona aiga le Faaola mo oe ma au. Ae faapefea pe ana faapea ifo Tavita i lona loto, e leai sana agasala, ma ua le iloa foi e ia Salamo? O lona uiga o le a le taunuu le valoaga, ma o le a leai foi se faaolataga mo lo tatou ola. O le mea lea le ausoe ua fai ai Tavita ma faataitaiga mo i tatou uma, ia tatou iloa faamaulalo i luma o le Atua, ma Salamo ma tautau atu i le Atua a tatou agasala uma lava, ma augani i le Atua ina ia faamagalo mai tatou, ma ia tatou liliu ese mai ai ia agasala uma, i ala o le pouliuli ma le pogisa, o Seoli ma le afi, ma le oti e faavavau, o le a oo mai pe afai tatou te agasala pea. Ia tau lava i le Atua, agasala le tagata lava ia. Aua le tilotilo fua le isi tagata i le agasala a le isi tagata, ma tautau fua, ina ne i agasala ai tatou i lo tatou faamasino atu fua i isi tagata, ae amuia lava le tagata ua faamagaloina e le Atua ana agasala, auā e toatele foi nisi o le a faamagaloina ma faaolaina mai a latou agasala ia te ia. To tatou aiga e i lenei taeao, ia fai pea le Alii ma o tatou sulu ma lamea mumu e faamalamalamaina ai o tatou ala, auā e matagofie le filemu o le pupula mai le malamalama o le Atua e fai mo tatou lamepa, e fai ma sulu mo i tatou, pe a tatou faatasi atu ma ia i le lagi i le ola e faavavau. Le au pele iā Keriso, e galulue mea uma lava na faia e le Atua i le lagi atoa ma le lalolagi mo oe ma au, ma i tatou uma o e alolofa atu ia te ia. Auā e pele oe ma au i le Atua, ua maua i le feau o lenei aso ma iā Ulia, o ia o se fitafita ma se auauna faamaoni i ona tiute faafitafita, fitafita o taua. Ia tatou faamaoni ai foi i o tatou tiute uma lava ua tatou faia ma tofia ai tatou e le Atua. Auā le fanau e a le Atua, e mafai ea e le oti ona faateaeseina mai oe ma au i le alofa o le Atua e ala iā Iesu Keriso? E lē mafai, lē mafai lava e se tasi o ia mea, auā ua tatou manumalo aʻiaʻi i mea uma lava iā Iesu Keriso. Auā e lē mafai e le oti, po o le ola, po o agelu, po o alii, po o e malolosi, po o mea i nei ona pō, po o mea atalii, po o mea i lugā, po o mea loloto, po o se tasi o nā mea, e lē mafai lava ona faateaeseina i tatou i le alofa o le Atua o lo o iā Iesu Keriso, lo tatou Alii Faaola. E pei ona pese ma vivii atu ai Tavita i le Atua, ia faapena foi ona tatou pepese ma vivii i le Atua i aso uma, ona o Iesu Keriso lava o lo tatou malosi, ma lo tatou papa, o lo tatou alo, ma lo tatou faaola, tatou te faatuatua i ai. Auā o ia lava o lo tatou talitā, ma le nifo o lo tatou olataga, ma le malamalama i o tatou ala. O ai ea se tatou te fefefe i ai? Na auala mai iā Tavita le faaolataga e ala i lona faatuatua i le Atua. O le faatuatua foi ua tatou maua ai le ola e faavavau. Uso e ma tuafafine e pele iā Keriso, Ina talia ia i totonu o tatou loto, Iesu Keriso e fai ma o tatou Alii Faaola, e fai ma malamalama i o tatou ala ina ia ola Keriso i totonu ia i tatou. Auā o lo o faatalitali mai le matagofie o le pupula mai o le filemu o le malamalama o Keriso mo oe ma au, pe a tatou faatasi atu ma ia i le ola e faavavau, faavavau lava. Amene. O le a tatou pese faatasi le pese ua saunia i le fanau, e faauma ai le lauga ma aoina ai le tatou foai i le pese 380 i fai ma sui.